Esto sin duda te sorprenderá. Esto es carpintería de ensamblaje. Es una técnica especial donde las piezas de madera se unen sin usar clavos ni tornillos. En lugar de ello, los carpinteros crean cortes y formas en las piezas de madera que encajan perfectamente entre sí, como las piezas de un rompecabezas. Estas uniones pueden ser muy fuertes y duraderas, y a menudo se usan en la fabricación de muebles, construcciones y otros proyectos de madera.